Aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan muiq-eu aryamq tiq yamq aqduimaf tiqkawv lof-aer parza-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq saflar paw ghaq yurgeuf lar kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, shiqshaq jir paw tafler-eu dzardeuq dza-awr nae taef-aer dza-awr yawdaef maqdaef nya. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw-euq dzardeuq khawf yadza-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu laer, yawbae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu laer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, heulof-aer mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 26 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv mae. Arsaq saq-eu pawpav heulof-aer boftaq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr Kalizaq laer kur baebae-euq khoer-aq, aqdir awq meuq-anr mae laer boftaq-euq mae. Iqnan yageu-euq Jarlif ardeuv heu-aq yawnymr mae. Aerkhawf, aryaer yawhuiq-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif ardeuv heu hmq-anr aqdui gui ngae tiqjawr, Kalizaq laer kurdanq bae-euq aqgeu gar nga laer aqduimaf-anr siqlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq haw maqlor. Kalizaq laer kur-eu teu aqsurghaq-anr kur nga laer, aqgeu gar nae kurdanq bae-euq nga laer, aqyuif aqnyir deuq sharnoeq haw maqlor. Iqnan ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 26 lafov ovsaq paw heulof-aer aertaq-euq mae. Kalizaq laer kur baebae-euq khoer-aq, aqgeu gar jeq aqdir awq meuq-anr mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu garkawv heulof-aer jav-eu mae. Kalizaq laer aer-eu teu aqjeq-anr aermawf-eu nga, aqsurghaq-anr aermawf-eu nga laer aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiqpav na deuq heulof-aer sharnoeq taef-a. Kalizaq laer aer-eu heu-aq, ngaq-anr aer mae laer. Heulof-aer jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq nga laer aernar, ngar-aq, Kalizaq-euq yawfjir lafkhoer daefle-euq mirnae, ngaqda ngaqma Kalizaq pyeuf-eu mirnae, ngar khawfni Kalizaq ma laer noeq-eu mae. Heu-aq, maqtsaq-ar yawlaeq mae. Khoeruqtaf, ngar-aq, daefzir yawmuiq mirnae, ngar Kalizaq ma laer noeq-eu deuq khawfni jawr mae. Heu khawf maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq laer aer-eu heu-aq, yawqha nae mrza-euq maqngeur-a. Aqda aqma-euq or nae tiqtiv sair tiqtiv laer yurgeuf nya-eu jeq maqngeur-a. Teumirnae, Kalizaq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv uqdzan khawf, Kalizaq laer kur-eu aqsurghaq ta laer garkawv kawv ma heulof-aer taqtaq-euq ma lawq. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 11 lafkhoer yawzaq 26-anr haw ngae tiqjawr, Kalizaq laer kurdanq bae-euq mae laer aqdir awq meuq-anr heulof-aer aertaq-euq mae lawq, boftaq-euq mae. Aqduimaf sharnoeq haw lar kar-eu. Ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlav hawr-eu ghaqkhaer nuideuq, aqyawfmaf aqdir awq meuq-anr jawr-awr nae, meuq khoer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq-euq mae. Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awr nae, aqyawfmaf-anr aqcawq mawr ngae, tsawrhaq teudeuq-aq, Kalizaq nga laer kur-euq mae. Teumirnae, arnan khoernan-anr nae danqbae-awr nae, ardanq bae-eu pov, Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr Kalizaq laer kurdanq bae-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq laer aer-eu teu-aq, uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, nawr nawqda nawqma Kalizaq mirnae, nawr Kalizaq maqngeur-a. Nawr nawq-eu daefzir yawmuiq baqda mirnae, nawr Kalizaq maqngeur-a. Aerkhawf, Kalizaq laer aer-eu teu-aq, haeq heu smr jeq yabi anr-eu mae. Arlawq, haeq heu smr jeq yabi anr-eu mae. Aqjeq arjeq yabi anr nga laer yawnymr nymr laer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq haw lar kar-eu. Yawbae tiqjeq-aq, yawbae tiqjeq-aq, heujeq yabi jav-eu mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali-anr ya hageuf mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngar Kalizaq ma laer noeq nar, jan nar, yawqha-euq daefzir lafkhoer nuinoeq nuima lafkhoer nae noeqcaev-eu jeq yabi anr-eu mae. Aqgeu jeq laer noeqcaev-euq la? Ngar-aq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, ngar-aq iqbax anr-eu mirnae, kakhof-eu jeq-anr loq-eu mirnae, kakhof-eu ghaq-anr loq-eu mirnae, ngar ngaq-euq iqbax noeqpov noeqpar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq lafyaf khoertav ngaq-euq gharduq kamq shir-euq mae. Hawr-eu iqnan nae taf nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq pyeuflar ghaq-euq ma laer hageuf-eu jeq yabi anr-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-aq ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-awr nae aqduimaf-euq nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-eu mae. Daefzir muiqlar nyani, daefzir parlar nyani, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer gar mrnaeq laf-eu mae. Heu-aq yawbae tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq tiq ghaq heujeq yabi anr-eu mae. Aqgeu jeq nga laer aernar, daefzir lafkhoer daefpov daefpar-eu jeq yabi anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-aq ngae tiqjawr, nyiq pov tiqpov daefpov daefpar lar-euq daefzir yawshuif za-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Daefzir daefpar lar-euq tsawrhaq deuq garkawv-anr tafler-awr nae, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev-awr yawshuif parlar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, daefzir dzawoer khoer-aq, byovcaev-awr nae daefzir yawshuif za-euq mae. De, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar siq khoer, nawq-euq daefzir aqjox-aer daefle. Khoerdeuq dawqtawvluf yabi byovcaev jir mae. Yabi byovcaev jir mae. De, smrkhoeq khoeq-eu jeq lor, maeqjuir juir-eu jeq lor, khaqmiq sheu-eu jeq lor, maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw-eu, tsawrhaq-anr myavnav-eu, iqdaeq iqcae mr-eu, cae jaq-eu jeq, maqmuiq-eu daefzir heudeuq yabi byovcaev jir mae. Hawr nae daefzir yawshuif tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer yabi anrlar-eu mae. Aqjeq mirnae daefzir yawshuif laer aer nar, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, Kalizaq laer pyeuflar-eu nar, nawq-euq lafkhoer arsiq siqle-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq nawq-euq daefzir lafkhoer siqle-euq mae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 22 hawr-eu 23 lafkhoer haw ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq-aq, heulof-aer jav nga laer mawrlar-euq mae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 22-anr nae 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer lafkhoer siqle-eu arsiq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu, ghawqshaq gaq-eu, nuima anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, Jarlif lafkhoer paraer taq-eu heudeuq-anr lavtsoeq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Nawr Yeqsur Kali lafkhoer janlar-euq nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nar, nawq-euq daefzir lafkhoer daefzir daefpov daefpar lar-eu jeq jav ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir lafkhoer maqmuiq-eu daefzir yawoer khoerdeuq byovcaev-awr daefzir yawshuif za ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae arsiq deuq siqle-eu mae. Uqshoe guidzeur yaf-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae siqle-euq arsiq heudeuq nawq-euq daefzir lafkhoer jav mir-a laq? Sharnoeq hawsher. Jav mir-a laq, maqjav nya laq? Maqjav nar, aqdui yawkhav khav-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr nae smr jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaq tiq ghaq, ngar Kalizaq ma laer aer nar, heujeq yabi pyeufdov lar mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq-anr narhaq-awr ya caw tae-eu mae. Aqgeu jeq aertaq yaf nga Sanqpaq Yeqsur. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 24 lafkhoer heulof-aer aertaq yaf-eu gar mawrlar-eu mae. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaf bav-awr ngaq-euq maeqnan yalar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq nga, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-awr, nyiq, yawqha-euq lafyaf bav-awr, smr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae-euq mae. Aqgeu jeq laer aermawf nga. Lafyaf baf-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, lafyaf laer aer ngae khoer-aq, arhuba Sanqpaq Yeqsur-euq zir lafkhoer-aq, kan duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Kan-eu aer-eu khoer-aq, baf ngae yawkan taef-aer maqngeur, daq ngae yawr kan-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqmuiq-eu yawdoer tsawrhaq deuq-anr saef-eu gharduq, lafyaf khoertav tafsaef-euq mae, Lormav tsawrhaq deuq. Teubaqda nae aqgeu jeq laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aernaeq mawf-eu nga. Nawr ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu nar, yawqha-euq nuikhanr ya pyaerdzae yaf-eu mae. Yawqha-euq lafyaf ya baf-eu mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae mae. Teumirnae heu smr jeq aqduimaf-euq lafkhoer yabi anr mae. Nawr maqaer, ngar maqaer, Kalizaq ma laer aernar, teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Kalizaq laer aer-eu heu tiqjeq-aq, aqsurghaq-anr aermawf nga laer aernar, Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq, iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq deuq, daefzir lafkhoer daefpov daefpar-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq, daefzir lafkhoer siqle-eu gar aermawf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aer-eu dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae gar aermawf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Kalizaq geufluf-eu deuq maqaer, hawr-eu Kalizaq maqya geuflar-eu deuq-anr maqaer, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr Kalizaq geuflar-eu nar, haeq uqshoe aer dzeur yaf-euq heu smr jeq nawq-eu daefzir lafkhoer javluf mir-a laq? Aqgeu jeq maqjav-eu nya, aqgeu jeq loq-eu nya, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer aqyawf-anr tanqshar-awq. Hawr nae Kalizaq maqgeuf lar-eu deuq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr khawfni kurcawq mawf mir-a. Aqdui Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daefzir yawshuif zalar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqduimaf naeq-aer bijawr-awr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer muiq-eu arsiq deuq ghawqmyani bisiq le-euq mae. Teumirnae iqnan aryamq maqbi smq-ir ni, nawr maqaer ngar maqaer, noeqtsaev-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr aqyawf maeqnan caw tae lar kar-eu laer iqnan aryamq yawnymr nymr laer ghae-eu heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.